Nagaland politics te National NDPP aro BJP bhitor 2018 seat sharing arrangement to aro ahi thaka assembly elections karne eki thakibole janai dia piche te bishi jun khushi napa janaise. Report hisab te NDPP aro BJP 2023 te bi milap te kam kuribole to party bhitor bishi members ke najanai di kena faisla lua laga ase. Bishi BJP workers para koise announcement to NDPP Secretary General Abu Metha aru Nagaland BJP in charge Nalin Kohli bhitor hoise. Itu ke khushi napai kena party workers para janaise sign to state BJP chief Temjen Imna Along ke he kuribo dibole bhal thakise. Itu saath saath Deputy Chief Minister Y Patton para bi mon khushi napa janaise. Itu faisla te hissa lobo nadia para. Kisim kisim report hisab Patton para koise BJP central leaders para itu faisla loi kena thakile bi national BJP workers ke faisla nalua age huda hudi kuribole thakise. Patton para Tuesday din joint statement ekta issue kuri kena khali ekta statement koi kena matise aru election aru janaise election punchibole 6 moina aru homoi ase, kile mane seat sharing faisla loi kena thaka toh akhri faisla kobo napare. Patton koise tai Delhi para wapas aha piche te state BJP workers logo kotha patibo. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.